Una see am. Una see something. Una see am o. I no know as e go waka o. Ibalegbe and Obakpen streets were flooded in the wake of the torrential downpour, hindering vehicular movement, while residents were trapped in their houses. The residents said their houses are constantly submerged whenever it rains and appealed to the state and local governments to come to their aid. Since 6 o'clock, now I dey beg water. I no see place to come out. Me with my children, no husband. My children no dey Benin. Now I dey beg water since o. We need gutter. We need gutter. We dey beg Oshiomhole, make e come help us. Make e come o. I take God beg am. And na market wey I do, na bush now I dey find my money wey I take build this house. Abeg, make una no allow water carry me go. Water enter everywhere for house. Water cover all my children. Na people come dey rescue us for inside water. Up to nearly the half of the street. We get governor for this state. We get chairman. We get House of Assembly. I take God beg una. Make una come help me. Water wan carry us for this street o. We no dey sleep for night o. Every time na rain take dey disturb us for this street o. Make Oshiomhole come o, come o, make e come help us o. At the time of this report, some victims were sighted bailing out water from their houses. Adesuwa Lato reporting.